Liikluses on selle aasta alguses jätnud elu juba 9 ning vigastada saanud 115 inimest. Alates märtsist saavad omavalitsused edaspidi liikluse rahustamiseks ise kiiruskaameraid paigaldada. Tallinn planeerib esialgu olemasolevad seadmed tööle panna. Kui kiirust ületad, saad automaatselt trahvi. Nõnda töötavad tänapäeva kiiruskaamerad. Neid on seni hallanud Transpordiamet, aga alates märtsi algusest saavad seadmete paigaldamise õiguse ka kohalikud omavalitsused. Omavalitsuste roll on tegelikult panustada turvalise elukeskkonna loomisesse. Ehk siis ka nemad saavad omalt poolt anda sellise esimese sammu, ehk siis ka liiklusohutusse panustada ka nii-öelda auto läbi automaatselt liiklusjärelevalve seadmete. Kohalikel omavalitsustele laekub edaspidi pool trahvide tulust. Selle eesmärk on katta ära kaamera soetamiskulud ja toetada ka nende ülalpidamist. Praegusest järelevalvesüsteemist erineb see, et linn või vald saab oma andmete järgi teha ettepaneku, kuhu kaamera paigutada. Me anname kohalikule omavalitsusele teie õiguslikult nagu osaleda selles, eks siit saab teha selle ettepaneku, et kuhu paigaldada. Kolmepoolselt vaadatakse, et jah, et kus on see mõistlik koht ja kui sinna siis otsustatakse paigaldada, siis see sinna paigaldatakse. Et kohalik omavalitsus nii-öelda võtab selles asjas aktiivsema rolli. Tallinna linna poolt on uute kiiruskaamerate paigaldamise huvi küll olemas, kuid nendega kiirustama ei kiputa. Kõigepealt pannakse olemasolevad tööle ja vaadatakse ka alternatiivseid meetmeid liikluse rahustamiseks. Teatud kohad on Tallinna Transpordiamet siiski välja valinud. Jah, neid kohti on meil tegelikult olemas küll. Täna ma ei tahaks neid nimetada seda põhjusel, et me peame koostöös veel politsei ja Transpordiametiga need kohad üle vaatama ja siis otsustama. Aga noh, väikse vihjene on need mingid suured magistraalid või? Need on ikka suuremad magistraalid. Et väiksemate asumite vaheliste teedega on teised meetmed, kuidas siis kiiruskontrolli all hoida. Seal saab juba kasutada siis rahustavaid meetmeid, künniseid ja emotsioonikaamereid, muud sellist. Lisaks sellele, et omavalitsused saavad kiiruskaamerate paigaldamiseks suurema autonoomia, tõuseb ka kiiruse ületamise korral määratava hoiatus või mõjutustrahvi määr. Senise 3 euro asemel on see edaspidi 5 eurot. Seoses viirushaiguste suure levikuga autojuhtide ja logistikute hulgas võib Tallinnas jäätmemahutite tühjendamisel ette tulla paaripäevaseid viivitusi võrreldes tavapärase graafikuga. Haigestunud on pea 40% jäätmeveokite juhtidest ja laadijatest. Esimeses järjekorras veetakse ära segaolmejäätmeid ja seejärel biolagunevaid jäätmeid ning paberit ja kartongi. Viimases järjekorras veetakse ära suurjäätmeid ja segapakendijäätmeid. Turismifirmad hakkavad panustama COVID-i lõppemisele ja on asunud taas tööjõudu otsima. COVID-i mõju turismisektorile Tallinnas on langenud madalaimale tasemele ja prognooside kohaselt on just praegu õige aeg teha ettevalmistusi turismi kasvuks pealinnas. Välisturistide arv langes mullu 1997. aasta tasemele. Samas tegi siseturism rekordi. Kui me vaatame eelmise aasta tulemusi kokku, siis meil ei puudu sisuliselt 1,3 miljonit välisturistide ööbimisi. Et siseturistid kogu Eestis tegid rekordtulemusi ja ka Tallinnas tegelikult siseturistide ööbimiste arv kasvas, aga see ei kompenseeri ära kõike seda, mis välisturistide poolt nii-öelda saamata jäi. Kõik märgid näitavad, et sellel suvel peaks turist jälle liikuma hakkama, et pandeemia vaikselt taandub, maailmas võetakse piiranguid vähemaks. Pandeemia lõppemist ootavad väga paljud, nende seas eriti turismiettevõtted. Kui toitlustajad said hakata ümber orienteeruma toidu kojuveole, siis hotelle millekski aastaks või paariks ümber ei ehita. Hotellid ja restaurantid on aktiveerunud, väga palju on töökuulutusi, me otsime uusi inimesi oma sektorisse ja me ise naljaga pooleks ütleme, et tegelikult on meie sektoris on nagu 90-ndad tagasi, et siin on võimalik täna väga kiiresti ka karjääri teha. Väga rõõmsaks see meid ei tee, sellepärast et 2019. aastaga võrreldes on pilt suhteliselt kurb ja seda kurb on ta just välisturistide suhtes. Siseturistide arv isegi natukene suurenes ka 2019. aastaga võrreldes. Täna arutasid Tallinnas turismiteemalisel ümarlaual algavat hooaega iseäranis UNESCO muusikalinna ja rohelise pealinna teemadel turismisektori esindajad.
Tänasel kohtumisel turismivaldkonna esindajatega olid enamus esindajad üpriski optimistlikud, et Tallinnasse tuleb juurde ka uusi lennuliine, oodata on loodetavasti ka kruiisituriste suvel ja praegu vaadatakse hooajale optimistlikult otsa. Enim välisturiste saabus naaberriikidest, Soomest 144 000 ja Lätist 89 000. Saksamaalt tuli siia 42 000. Leedust ja Venemaalt kummastki 29 000 turisti. Tallinn remondib järjest nii koole kui lasteaedu, mis on ajale jalgu jäänud ja ei paku enam turvalist ja kaasaegset õpikeskkonda. Nüüd on järgmise sammuni jõutud ka Kristiine Vindi lasteaiaga, mille uut maja mudilased väga ootavad. Vindi lasteaia vana hoone ehitusaasta jäi eelmisesse sajandisse ning maja oli amortiseerunud. Kuigi ka uue hoone ehitus alustusel tuli ette takistusi nõrga pinnase näol, jõuti täna nurgakivi panekuni. Üldiselt üritan pisaraid kinni hoida, et emotsioonid on tõesti laes, nii nagu ka ehitaja ütles, oli meil see 4 kuud ikkagi suht rasked, meil on iga kolmapäev koosolekud ja kuidagi oli see, et see pinnas ei tahtnud meiega koostööd teha, et läks ikkagi aega. Üle 100 lapse majutav uus lasteaed saab korraliku ventilatsiooni, kaasaegse köögi, uued rühmaruumid, keldri, kus saab õppevahendeid hoida ja palju muud, mis ühes tänapäevases lasteaias olemas peab olema. See saab olema ühe maaluse ja kahe maapealse korrusega. Arhitektuurne lahendus sulandub siia Kristiine keskkonda. Siin on need ruumid on valgusküllased terrassidega. Palju võimalusi on ka õues tegevusteks. Ma olen kindel, et see, mis siia nüüd ehitatakse, on neile parim. 45. sünnipäeva tähistava lasteaia mudilasedki on uute võimaluste pärast põnevil. Paraku viimase rühma lapsed uude tibukollasesse majja ise aega veetma jääda ei saa. Need lapsed, kes kooli lähevad, nendel on küll väga kahju, et nemad ei saa uues hoones olla. Ja nende küsimus oli see, et kas me tohime siis tulla kohe külla, kui hoone valmis saab. Ja me lubasime, et kõik saavad loomulikult tulla vaatama. Kui kõik sujub plaanipäraselt, saab hoone valmis septembrikuuks. See järel leppaid sisustamine. Täna on rahvusvaheline vähihaigete lastepäev. Juba viimased 20 aastat on 15. veebruar pühendatud seda rasket haigust põdevatele lastele, nende märkamisele ja toetamisele. Igal aastal haigestub vähktõppe umbes 50 last. Sümbolina kantakse täna rinnas kuldset linti ning mitmed hooned valgustatakse kuldseteks. Täna tähistatakse üle maailmselt vähihaigete lastepäeva. Selle päeva puhul kantakse kuldset linti ning märgiks hoolimisest ja toetusest rüütavad sajad ettevõtted ja asutused üle Eesti end kuldsesse valgusesse. Me kutsume kõiki inimesi üles korrakski, kas või mõtlema selle peale, et meie seas on lapsi, meie seas on peresid, kus on lapsed, kellel on vähk ja igasugune väike toetus, kas või selle sama kuldse lindi kandmine tänasel päeval aitab tegelikult nii-öelda peredele ühiskonnas väga-väga palju kaasa. Igal aastal saab Eestis pahaloomulise kasvaja diagnoosi umbes 50 last ja noorukit. See number on viimaste aastate lõikes püsinud suhteliselt stabiilne. Kõige sagedamini diagnoositakse lastel leukeemiat ja ajukasvajaid. Kui teie tutvusringkonnas on selliseid perekondi, kellel lastel on sellised rasked haigused, siis ärge kõhelge, kindlasti suhelge nendega, toetage neid, sest need inimesed sellel hetkel, kui need diagnoosid saadakse või kui sul on sellised suured mured, takistavad sind võib-olla suhtlemast ümbruskonnaga, sellepärast, et sa oled nii oma lapserasked haigusega seotud. Ja iga selline sõbralik sõpruskonna toetus sellel hetkel on lihtsalt äärmiselt vajalik. Vähihaigete laste päeva ning selle puhuks korraldatud kuldse lindi ja kuldse valgustamise traditsiooniga soovitakse suurendada inimeste teadlikkust ja tolerantsi. Iga aastaga ongi inimeste teadlikkus ning toetus järjest suuremaks muutunud. Kui me mõned aastad tagasi nii-öelda alles pidime hakkama rääkima, et on selline asi nagu kuldne lint ja vähihaigete laste päev ja nii-öelda meie seoks siis kuldsete laste päev, et siis täna juba inimesed teavad, mida see päev symboliseerib, mida see päev tähendab ja selline päev on üldse olemas. Vähihaigete laste ravi ja ravile kaasa aitavaid tegevusi saab toetada veebiaadressil toeta.vähilapsed.ee või helistades vähilapsed.ee avaldatud annetusnumbritele.
Teatrilavastaja Elmo Nüganen tähistab täna 60. sünnipäeva. Hetkel on endise linnateatri peanäitejuhi ja praeguse vabakutselise lavastaja käe all valmimas Vene teatris lavastus Surnud hinged. Käisime uurimas, milliste mõtetega Nüganen uude eluaastasse astub. Elmo Nüganeni 60. sünnipäev möödus üsna töiselt. 12. märtsil esietendub Vene teatris Nikolai Gogoli Surnud hinged, mille proovid käivad täie hooga. Hommik algas aga sünnipäeva lapsel üllatusega. On teid juba õnnitletud palju või mis on toimunud? Jaa, vist on õnnitletud. Et hommikul oli suur üllatus, olid sõbrad, kolleegid linnateatrist olid ja draamateatrist ja lihtsad sõbrad. Ja siis me olime aias, sõime kohvi ja teed ja sõime kooki ja võileipu ja mida. Ja siis tulin proovi. Gogoli ühiskonna kriitilist satiiri Surnud hinged, kus peategelane Tšitšikov ostab kokku surnud talupoegade hinge, ei ole Vene teatris varem lavastatud. Nüganeni sõnul tundus see uskumatu ja otsustas näidendi ette võtta. Ka venekeelse dramatiseering on Nüganen ise kirjutanud ning toonud selle rohkem kaasaega. See lugu on lavastatud selle teatri truppi jaoks sellesse hoonesse, sellesse ruumi ja veel niisuguse ühe ajastu puudutusega, ehk siis selle 48. aasta, ehk siis ütleme Stalini ajas ja kohe peale sõjajärgsed aastad. Ja siis selle aja puudutus on ka veel selles lavastuses tunda. Elmo Nüganen on vabakutseline eelmisest kevadest, kui otsustas panna maha Tallinna linnateatri peanäitejuhi ameti. Vabakutselise kunstniku peamine mure on kindlustada ennast tööga ja praegu tundub see olevat igati õnnestunud. Ma alguses ei osanud arvata, kuidas see välja näeb ja hoolitsesin sellest, et tööle järgneks töö ja nüüd ma saan aru, et oleks võinud ikka väikse pausiga sinna vahele teha. Eks ma nüüd tulevikus olen targem. Praegu on Nüganenil pooleli filmi Apteeker Melchior teise ja kolmanda filmi lõpetamine. Teatrikooli kursusega on ees semestritöö, ka Eesti Draamateater ootab lavastajat enda majja tööle. 60-seks saanud Elmo Nüganen on täis jõudu ja tegutsemistahet. Ma kirjutasin sõnumi ühele inimesele ja see sõnum lõppes sõnadega, et siin ma olen sulle võlgu selle asja eest, aga ma püüan ennast tulevikus parandada, et terve elu on juba lees. Da, harašo, harašo, vitja, vitja!